sibai ama fahuhuosa. Nifosumange ira tokoh adat, tokoh agama, tokoh pendidikan. Ba fefu ita si no owulo ba nahia andre, lö töra-töra wa'izonoma ni'omasi'öma, si no molului lala halöŵö ba zi ma'ökhö andre. U'owai ita fefu, ya'ahowu! Tertib acara folohe ba wiwalöŵa, ba wame'e nihalö dalifusöda Yameria Halawa dan Yanuari Gulö, Selasa, 5 mbawa si öfa 2021. Satu, kata pengantar oleh Ama Melani Halawa. Si dua, sinunö ba fangandrö pembukaan oleh Ibu Pendeta Distrik 7 Siforowasi. Si tölu, kata pembukaan oleh Bapak Ama Adon Halawa. Si öfa, fangowai tome dipandu oleh Bapak Ama Sandi Halawa dania da'a. Si lima, si sambua fehede moroi ba dome, inönö dania foserakö afo moroi do Marafule. Da'a dania isalahini si fao ba dome dania Bapak Ama Tude Gulö. Si önö, huhuo fanema'ö. Si föföna, huhuo fanema'ö moroi ba zi tenga bö'ö atau fahuhuosa, da'a dania sibai ama Ama Masa Gulö. Berikutnya, huhuo fanema'ö moroi ba wowanuasa, da'a dania Bapak Ama Lince Halawa. Si fitu, sidang adat, dipandu oleh Bapak Ama Alfa Halawa. Si walu, jeda. Si siwa, famotu. Si 10, fanika era-era mböwö. Dan 11, kata penutup, ni'olehesi Bapak Ama Yefi Halawa. Acara da'a tola monönö, ba tola te'alösi molo'ö fa'amogonania. Hulö sinangea acara khöda ba zi mane fa'alaŵa luo, ba aekhu ita ba acara si föföna, ya'ia da'ö kata pengantar oleh pembawa acara, ta'anggap sedang berjalan, dan si dua, sinunö fangandrö pembukaan, ni'olehesi Ibu Pendeta Distrik 7 Siforowasi. Kepada Ibu kami persilakan. Shalom. No owulo ndra'aga ba döimö So'aya. Ba suno-suno ndra'ugö Yehowa, Lowalangima si so ba zorugo, Ama fondrege zi sökhi, si lö irai faröi ba wa'aurima. Omuso dödöma ba zi mane fa'alaŵa luo, no tola ötehegö khöma ofondra ndra'aga zi dombua banua ba nomo andre, he ira tomema, ba si manö göi ndra'aga ya'aga suwasöma, Yanuari Gulö ba talifusöma ono alawe Yameria Halawa. Ba ba zi ma'ökhö andre, tefalua lala halöŵö folohe bawi, ba mege no mufalua pemberkatan nikah. Ba hiza ba wamalua lala halöŵö andre, ba matou'ö ndra'aga ba danga Lowalangi, i'andrö gotaluama, fahowu'ö ndra'aga fefu, irege hadia zi tobali amanöta lala halöŵö si no lafa'anö, ba tola dania mowaŵa'ö si faudu ba zomasi Lowalangi. Fa'abölö gafökha, fa'abölö zi lö sökhi, sedöna mamasoli ya'ia ba wangoloma andre, ba ma'andrö ba döi Zo'aya Yesu Keriso, ya'ugö fofanö aröu'ö da'ö moroi ba wa'auri. Saohagölö Tua Yesu, ya'ugö manö zi so ba nahia andre, i'otarai wa'abörögö tefatalu, ofeta tesiwesi lala halöŵö andre. Ba döi Zo'aya Yesu Keriso no wangandröda, yaduhu. Mafuli ba zui acara. Tande saohagölö sinunö ba fangandrö ni'omasi Bu Pendeta. Baik, ita ba acara si tölu, kata pembukaan yang disampaikan oleh Bapak Amalbert Halawa. Ke dari Cek Tebelina. Saohagölö ginötö si no tebe'e khöma moroi ba zolohe acara. Ba fatua lö mafa'ema zi tobali kata pembukaan, ba si föföna ua, mafa'ema zumange fangowai, nifosumangema ira sibayama moroi ba Zuluwaho, ya'ia sibayama moroi ba Duria. Nifosumangema ira tomema moroi ba Lawidu. Nifosumangema ira ibu pendeta, ibu vikar, ba si manö göi ndra enoni Lowalangi si no so ba nahia andre. Nifosumangema Pak Kades Ambuka beserta jajarannya. Nifosumangema göi satuama anggota DPRD, Ama Saki, Ama Cili, si no sempat hadir andrö ba nahia andre. Nifosumangema ira satuama tokoh agama, tokoh masyarakat, tokoh pendidikan si no so ba nahia andre. Nifosumangema ira ono alawema, ira faizoroma sato simekö si no so ba nahia andre. Ba nifosumangema ira ama, ira ina si no owulo ba nahia andre, tanpa saya sebut satu persatu ita. U'owai ita fefu, ya'ahowu. Ba huhuo pembukaan andre, ba si oföna mafatunö khöra satuama fefu, ira suka ya'aga ira sibayama, ya'ia tohu-tohu lala halöŵöda si no tafobörö me baŵa si sara. To'ese ginötö ba tedou ginötö, ya'ia wa'owuloda me baŵa si sara tahun 2022, ya'ia me no tefalua wemanga bawi niselahulu ba nahia andre, ya'ia ndra tomeda moroi ba Lawelu, ba si manö göi ndra'aga ba nahia andre. He khöra sibayama, ira satuama mbanua, lala böwö si no muŵa'ö ba si no mufobörö ofeta, awai ia ba zi ma'ökhö, ba mamane ua wanguma'ö, no labe'e ira tomeda ma ira talifusöda moroi ba Lawelu. Hal da'ö tetohugö, ya'ia da'ö ba wangandrö dania fa'ahakhö dödö, ma tohu-tohu lala halöŵöda, he sanandrösa bakha ba mbanua andre, ya'ia wolohe bawi waleŵa. Andrö börö zi manö da'ö, khöra satuama bakha ba mbanua andre dania, ba ira talifusöda andre moroi ba Lawelu, ba no la'ohe bawi waleŵa. Heŵa'ae si manö da'ö dania, ba tetap mafangawuli khöra dania satuama bakha ba mbanua andre, hewisa ia lala halöŵö sinangea mofalua ba da'ö. Andrö hulö zi manö zi tobali kata pembukaan sinangea mafaehagö khöda ba walaŵa luo andre, ba na so wa'amböta ma'andrö wa'ebolo dödö, ba ya Lowalangi sa'ae zamolagö fa'ahakhö dödö, ba fa'abölö ba dödö zamösana ya'ita. Hulö si manö zi tola mafa'ema, ba mafuli ma'owai ita fefu, Ya'ahowu. Kata pembukaan disampaikan dari saudara Ama Lue Halawa. Ya'ia dania kita ba acara si öfa, fangowa'i tome dipandu oleh Bapak Ama Sandi Halawa. Khö zatuama tebe ginötö. Hewisa ia wangowa'i tomeda? Taunia Wafa. Ba fatua lö ipandu Ama Sandi. Ba ada lamane hadia jam ba manuha ibu-ibu. Tabola khömi ira me no so dome dade. Ale. Lamane ta'obai ira. Lamane-mane emali dome si do walala, ono lora waktu tayomo. Tarongo mege ba bobörö. Lamane, lala nömo lamane ama khö ya'ita talifusö banua, he me na so khö si tenga bö'ö. Lamane, folau ba wiwalewa. Tatema ba wiwalewa ba khö nono. Ade. Andrö ba dödö hawisa di nomo salagi kumalfa. Lamane, wa mena yade, abai nila ko mena, lamane, abiso, lohe ba wiwalewa. Ada ko mena tatohu gena lagi. Tamane gae. Aduh. Börö me lamane solohe ba wiwalewa. Lamane guru le. Tatu lamane ya'ami solohe ba wi. Lau. Ya'ami tome. Ya'ami tome. Ya'ami sibaya. So sibaya, lu. Ya'ami banuada. Ya'ami banuada. Bagaimana? So, sapa tu? Ya'ami ira lame. Aduh, benar, benar, benar. Asal ya, lu. Asal udah, udah. Asal. Berarti kamu, Pak, Mas Adi, Pak, Uroi khöda. Fatua lö ta'ofanö ba dalifusö banua, ba taroi yomo ua, satuama Ama Kesia. Owai domeda. Auri kemana mau yomo? Ya'ami solohe ba wiwalewa. Ya'ami banuada. Ya'ami ira sibaya. Ya'ami ira ibu pendeta. Ya'ami ira alawe sato wewu. Ya'ami bai yomo. Lau, hanya telepon dalam KB, so KB. Ama Arnold, Ama Arnold. Lah, Ama Arnold. Oh, betul, dulu lagi nono baca punya, ya. Sibobo. Ya'ami solohe ba wiwalewa. Ya'ami ira sibaya. Ya'ami ira sato mabu banua. Ya'ami ibu bapa pendeta. Fezaloma satole, ya'ahowu. Lau, Ama Abi. Ya'ami solohe ba wi. Ya'ami ira sibaya. Ya'ami banuama. Ya'ami ira alawema. Ya'ami ira enoni Lowalangi. Ya'ami ira faizoloma. Ya'ahowu. Ya'ahowu. Lau itete Ama Clara. Ya, Pak Pendeta dah. Bapak kau Pak Pendeta sekali dah. Pak Pendeta. Ya'ami solohe ba wi. Ya'ami ira sibaya. Ya'ami banuada. Ya'ami ira alawema. Ya'ami faizolo. Ya'ahowu. Ya'ahowu. Ama Fanda. Gila, Pak. Ada ke siapa, Ama Fanda? Ya'ami solohe ba wi. Ya'ami ira sibaya. Ya'ami banuada. Ya'ami ira alawema. Lau. Noso ami sibaya. Noso ami banuada. Ira alawema le, noso ami. Ya'ahowu. Ya'ahowu. Apa, Mas Ora? Ya'ami tome. Ya'ami ira sibaya. Ya'ita banuada le, noso ita. Pak Kades, Pak, ya, kembali. Tome ma sato sibaya noso ami. Ira sibaya ma noso ami. Banuada fefu si no owulo ba da'e noso ita fefu. Ya'ahowu. Pak Wakil. Ya'ami tome. Ya'ami ira sibaya. Ya'ami ira alawema. Bapak Ibu Pendeta le noso. Ya'ahowu fefu. Ya'ahowu. Lau Pak Warisi. Solohe ba wiwalewa le noso ami. Tome ma sato sibaya le noso ami. Fa'uwusa le noso ami. Fa'edonora le noso ami. Noso ita fefu banuada. Pak Pendeta. Tema. Noso ami solohe ba wi. Noso ami sibaya. Noso ami banuada. Noso ami Petro. Ya'ahowu. Ya'ahowu. Lau Pak Pasra. ira fezoro no so ita le. Ya'ahowu. Ya'ahowu. No so ami solohe ba banua. No so ami sibaya. No so ami banuada. No so ami lalawe. No so ami lalawe. Si tenga bö'ö fefu le, no so ami. Ya'ahowu. Ya'ahowu, lau kaya. No so ami solohe ba banua. No so ami ira sibaya. Ibu pendeta, bapak pendeta le no so ami. Banuada fefu le no so ami. Nono alawe le no so ami. Lau gagu ina sap. Ya. Apa kau sekali, Bang? No so ami tome. No so ami solohe ba banua. No so ami ira sibaya. No so ami banuada. Pendeta no so. Bapak pendeta no so. Ya'ahowu. Ya'ahowu. Kita usah kita iman. Solohe ba banua le no so ami. Ira sibaya ma le no so ami. Banua ma le no so ami. Lau, so ina Kesia. So ina Kesia. Horas. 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 Ya'ami tome. Ya'ami sibayada. Ya'ami ibu pendeta, bapak pendeta. Ya'ami ba banua. Ya'ami ira ina alawe. Ya'ahowu. Ya'ahowu. No so ita he. Ya'ahowu. Ya'ahowu. Lau. Ya'ami banua. Ya'ami bapak ibu pendeta. Ya'ahowu. Ya'ahowu. Baik, kita acara selanjutnya, yaitu acara si lima. Foserahkö afo atau si sambua fehede moroi ba dome, sekaligus dania foserahkö afo. Khö zatoma moroi ba dome, tebai ginötö. Saohagölö wa ginötö si lö toma. Ya'aga moroi ba dome. Ba fatua lö mafa'ema zi sambua fehede, ba nifosumange ira famatöma ba keluarga besar fefu. Nifosumange ira sokhö, nifosumangema Bapak Ibu Pendeta, nifosumangema ira tokoh adat ba Gabuka andre, nifosumangema Bapak Kepala Desa, nifosumangema Bapak Lawa selaku anggota DPRD Kabupaten Nias Barat, nifosumangema ira la'oma, sindruhunia tenga si fala'o daga, ya'aga si ziwa te si famasa'a. Da'ö ia na menurut ma'ö tuagöma, amamasa'a Bapak Malika. Nifosumange ira tokoh adat, tokoh pemerintah, bakha ba desa Aruka andre, nifosumange ira ina si no owulo ba nahia andre fefu, Terasa imane saohagölö, bodo gima nahia andre mege no mi'owai ndra'aga solohe baru. Da'ö dania fa'omuso dödöma da'ö, ya'aga Zalawendo, lö si otarai ndra'aga, no mihargai ndra'aga ba wondrugima nahia. Börö zi manö, me no mi'owai ndra'aga solohe baru. Na meföna ia mena, ba tenga ha si mane acaranya. Tetap me no muhalö wa'asara dödö, me si mane situasi, ya'ia nifaehagö mege Bapa Ama Albert, da'ö dania, ba omuso dödöma, wa ma'ökhö andre acara wolohe baru. Börö zi manö, lö oya zinangea mafaehagö, börö me so nasa lala halöŵö dania, hadia ia dania acara demi acara, ba no mabe manö fönama dania Bapa Ama Albert, dan ba we'aso ma'i, so dania nafi. Ba hiza ma'andrö wa'ebolo dödö, me afo andre dania ba afo mi'öli bari-bari. Andre dania ahori so ngawalö, ba iza'i lö göi mawalö abösöbösö börö gaoni so. Da'ö dania mamane, ha fa'ebolo dödö. Ba wanema'ö ya'ia dania, ba na so ginötö dania ba lafa'ema da'ö. Hulö zi mane zinangea mafa'ema, ba ma'owai ita fefu, Ya'ahowu! Shalom! Harus semuanya ya, sekali. Lima, lima. Tinggal dua kali. Kecuali na lupa sadalania. Ya. Ya, itu ya. Coba tak main lagi. Ba si sambua fangawatö ua nonoma samalua halöŵö si sökhi ma'ökhö andre, halöŵö ni'oroi'ö Lowalangi me imane, no fakiri-kiri ira mbanua zorugo löŵö ono nihala. Heŵa'ae ha famobörö wa'alua halöŵö ma'ökhö, ba tatohugö na hebo'ö. Nifosumange salaŵa mbanua, na kepala desa ba desa Abukha andre, ira kepala desa fefu dan jajaran. Serta Bapak DPR Kabupaten Nias Barat si so ba nahia andre, tokoh masyarakat sampai sebagai pedoman-pedoman hidup di dunia ini. Nifosumangema ira si tenga bö'öma, moroi ba Laweno. Ba ira nifosumangema ira talifusö fefu si so ba nahia andre, u'owai ita fefu, ya'ahowu. Fanema'ö ua ubane wanguma'ö ma'andrö saohagölö khö Lowalangi. Halöŵö si mane da'a. Si föföna ine, ya'ugö umönö maono matua. Hadia no era-era sibai otarai mböröta möna ufa si tenga bö'ö ba mbanua andre? Börö me ya'odo no mangowalu. masa. Jadi, ada, dan juga pernah saya tawarkan. Asese wa'ö na faza mangowalu, umane böi mane mangowalu niha. Mangowalu i'otarai wamaigi. Mangowalu i'otarai wamaigi ba fangera-ngera. Niŵa'ö zangala-ngalahi dania he so böli. So'oro niha böli ba wa'auri ba dunia. U'auri ya mefö'ö. Ana no sa'ae lamane ba rumah, no berkeluarga niha. Itu adalah masalah. Ya, dari kata pandita dan ya. Ada yang Ibu Pendeta, saya kira ada rumah ini, apakah lo terus kena? Dia berkati lagi kan dia mane ba rumah, mami tema ni. Ya, waktu jihad dia baru lagi dari rumah. Apakah benar? Ba lö uŵa'ö sa khö ndra balabe lö pelaminan. Ba tola fafa'ema uŵa'ö, fosumangema, Ama Inatibe beserta keluarga besar Mafifu Majaregara. Nifosumangema ira sibayama. Si no maruca fa'obo mene ba nahia yaŵa. Ba ira Bapak Ibu Pendeta si no hadir ba nahia andre. Talifusöma Ama Celi, anggota DPRD, Bapak Kepala Desa, dan tomema göi, moroi ba Lawelu, sekalian göi ira la'ogu gila'e. Ba ya'ita ba data mafefu, ma'owai ita, au! Salam! Tanö saohagölö tasuno womasi Lowalangi göna ua. Irege da'e no dua ifondra ita duida setengah bö'ö da'e, ba lala halöŵö si no lafatunö-tunö ba zi no lumalö. Perlu aboto ba dödöda ua mege ba no ifa'ema si so uwo. Ya'ia da'ö Ama Albert. Ba owulo ita ba göi ya'ita ba mane ba mane ba lala uwo ba zi ma'ökhö andre, ya'aga talifusö mbanua lö khöma fa'abörö. Lö khöma fa'abörö, ba mamane ba guma'ö, asara dödöda, ba na hewisa ia dania, fefu dania, me no ito'ö Ama Albert. Ba dalifusö mbanua, ba mamane halöŵö ba da'ö Ama Albert, ya'ita kerja sama ba mbanua, hewisa lala halöŵö, i'otarai ba ökhö ami dania. Acara demi acara, irugi dania ba hewolu. Tera-tera dania ba manika era-era böi. Tentu fondra ita ba da'ö dania, ba no mi'ö sedara ya'ami ira tomema. Hayuga ia dania zi no mibe'e, ba ma'ombakha'ö khömi ba gera'era, ba mane sara, dua era-era, tölu era-era ia zi no abua zi no mibe'e. Si töra dania, ba I'ombakha'ö da'ö, ba tenga ömö mahemolu. Ömö zi sadohu fa'auri. Ahedömena na lö ade ba bidana songa'ötö, ba itutu-tugu manö da'ö. Da'ö mömö ndraono zona. Iŵa'ö, ya'ita andrö sa'ae tenga ni'abö'ö sunoi yomo, ba me no manö sa'ae, me no famabatömi, ba babatöma ki ami. Da, ga ginatine babatömi, ya'aga gi mafefu, ba mamane ba da'ö, he sa'ae fa'ema zi fatalifusö, ba he fa'ema zi famakelo, ba samösa götö sa'ae babatö dania, me no samöi tödö. Börö da'ö, ba zi ma'ökhö andre, ba uŵa'ö dödöda, he ira enoni Lowalangi, ira sokhö sibaya. Ba khöra sibaya dania, ba si no labe khömi dania ba ya, ba so abota ba furia miŵa'ö. Ena pasti ka kira ira bö'ö dania ba furia mina miŵa'ö sa mau ita dania. Börö hana, ya'aga so manö lomasi dania tata ba uwu. Böi ita dania marase ira. Indonesia si damai ma dania, ba so kami tolo pada lamane, de mana no baru panua. Ya, böi fao zubalö salöfö. Ebe na nao ya kita sibayama, asa kumane ya kita putih macam mana kita ya. Ada sih kita malu. Cuma dari bali ya malu. Ah, di malu ada ya. Betul di orang sama dari malu. Boleh dah. Besok rasa uwo masih dan. Tadi malam mana ini ya kita di semua dua. Mati malu dah lah, lewat baju malu ada. Ba, ya. Laba sindruhu niŵa'ö zatua. Wese sindruhu, sindruhu basi. Aduh. Utawa yomeda. Lomo ha ira tome ba sohe aku ira. Aduh. Atatu basi. Ada apa? Aduh. Ada sindruhunya ba kada mali foto ni babi bali. Aduh. Mali foto ni babi bali. Mas mana bawa bali su. Ini bukan tu ini ba. Nusi bagaimana? Aduh. Ah, tak ada satu dulu dah. Kita urung dulu. Ba bawi balewa ga ba mesi. Andrö. Ba bawi balewa. Ba börö börö balewa ba mesi. Mina Zua rozi ba sara ba wibalö. Mula bale fo na malö. Aduh. Mangalu. Ada ulö dania mitohare ira balö ba bi ba nangara. Mutohöna ia nia malö. Aduh. Ba lö mutohöna. Mane ha mane wa, hana si bodomo. Ita ma hefuan. Aduh. Ba mane jadi bale ka manis ba. Ite ama alfa ba ma, ite ma ama. Aduh. Lö. Andre ma to so ba ku taluada. Aduh. Boto ba ma doa ka malisu. Ngama besi ama ime ama sad. Aduh. Lama-lama mane-mane ya kata difusi ma matema. Matele fagö. Ane mamane. Aduh. Timo so ba mane wa. Labai na homo dödö, Mas. Labai na dia homo dödö. Labai ni fai. Na homo dödö. Eba, ana lö, omuso dödö. Aduh. Ana, aduh. Ana so ni owa, aduh. Aduh. Ana mo ai tepuni. Ana mo tefali mesini. Ana so ni owa, aduh. Owa, aduh, aduh. Aduh. Berapa, aduh. Oh, mau kamu bantu apa, aduh. Beda apa? Baik, apa, aduh. Aduh. Ana tö murasa gidani. Biasa tu'a uanu. Na muasara lö. Aduh. Sambua wangerani. Mamane na tema'ö, babi bale wa dulu. Aduh. Na tema'ö, babi bale wa babatu. Mana nomo muso dulu. Ada mane ba kota lua. Aduh. Aku amena lagi tema. Apa ni fatenge dania hania. Hania dania jamai. Hörönia dania ba hörö dafe. Hörönia dania ba hörö dafe. Hewisa ia ba mi walewan. Ani ebua, ba ma'ide. Hewisa budi, ba hewisa wesi ia. Aduh. Na mau fai dia ba mami. Aduh. Kata tuan lai fuli fai go. Kuli jiman. Teman apa Levi? Tangan ada apa? Aduh. Teman is rokok malu. Ai kuat ada dua. Kau tahu kan, kau beda lagi, ani suami bagi-bagi. Ijala jala mege izowakili ita ba datubu banua mege. Memang ya kedua mali coba. Liliwangi pemae datu mima. Aduh. Padahal dan kata saya nomor saya. Tamane ya mai. Aduh. Ai, situ miwaga ko marfat. Bagaimana kita ko marfat? Ba niha ba dölö ke ko ba niha aku. Tamane aku terus ba kabukan. Sinimana, basuh. Ya'ia niŵa'ömi, manö ba malicu. Tamatenge niŵa'ö utusan da ba bagi dania tatu. Temani. Ayo, bagaimana, Bang? Saya lupa, ya. Hanya, Bu, yo. Kalau sekarang masih cina, itu nama seorang baik. Ya, Mas Sona. Pak Mas Sona dengan segala hormat. Dalam yang macet, di mana uang? Lö umane lö utema sa'ae. Aduh. Awai salah ke kenapa besi yua ba döhö ba dabe. Lö mungkin fatabe daga dalau ba. Ninai na lö itörö-törö ba wowo si mane. Aduh. Pengalaman si mane. Ada ena iru si mane ba yua ka ya to me ada ni ohinia. Ba kada. Ba jö ke menua lalu mane kofo lö. Ba hana kofo ke khöda. No me no tawa. No me no tawa. Aduh. Ba kan no kita ba ira ba. Na lö me na lao hela, na matau ba ira. Aba, kada dada. Ba, kada dada. Aduh. Fatua lö wohe bakha ba pasa. Ba zamagi bawi göi. Ana, lö na saliwara möi görta ita. Ai, ai. Möi ai he, möi kata, möi mana, möi mana. He ya, ya ni laugu. He ya, ya ni fagigu. Möi ya ni möi kata, möi gafuri. Ai, ai, holo balö taso. Ba, kada dada. Aduh. Mesa bua-bua ita ia mapasra. Maiki mane ita mane. Siduhu. Ba, kada dada. Mane. Aduh. Ama pasra. Si mana-mana sahu. Ba, kada dada. Me no lamane. Ada wa mege no, bawi balewa. Ada lawaya bawi pilihan. Ba, kada dada. Me no na lö Khömi Ama Pastor. Aduh. Ba, gada, gada, gada. Ba, mena na lö ta formal, tamane ba. Andrö bakha, lamane, hadia jami ba, bakha. Andrö la khömi gamodata. Ba, gada, gada. Lamane, bisa kau ya, ya, ikhöra. Molakao kau has. He, sadaya so boto he lö. Ba, gada. Tawa. Tawa. Lamane, ya, nangi ya so. Ya, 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 mati. Roma göi ba ono zacua ira andre. Aduh. Ba, gada, gada, gada. Tapi no latiti behede khö Ama Albert. Lamane, ya, Ama Albert, belas dagang. Tola mana hayau ke? Mau bagi tele, le ba dalifusö banua dari satu. Me dua manö zibaya. Aduh. Ba, gada, gada, gada. Ba andrö nitohugö dania. Nifalusi dania dania. Na möi mangowalu ni ba. Fa'ö. Esa. Andrö dania tamani pada daha. Na lö famo. Aku lagi khömi gong-gong. Satu wangomasi'ö satua. Memang na satua misi toba. Labe. Kami apa ya, namanya dewa sih, ada rumah, nama apa itu, nama dia. Ini masih. He ilaŵa atua, he ilaŵa mosi. Onekhe-nekhe ita wangoma-ngoma. Andrö nomoro sara wadani. Halö khöda sa'ae fa Lowalangi, tekiko sa'ae. Wa si fao. Andrö ma'ohögö khö. Mama. Tafosuma-sumange ba na lö folo. Mane, mo-bai dödö ina. Mana ina seniwa, mo fataro tebalo. Tanya, mo rötau mani. Khömi, bawa. Ba ira talifusömi, macua. No iŵa'ö mamaunö ma'e. Lö si fa'ö, no bopanunö si tohöna föna. Fa'o'ö khöra, eda si loke. Ena'ö fa'o'ö. Zi sökhi. Bu Andre, itörö, itörö. Apa jawaban? Tanö gö ba dödö niŵa'ö zatua andrö. Böi be ba nono ba rumö satöra, ba böi be ba gurugurumö ato. Be ba kama börö. Halö te'o'aya-aya ndra'ugö dania, ba halö te'o'aya-aya ninau murifu ba sugaya. Ba halö. Lau aya, ba dania fusö, fusö. Böi, ha'o, ha, böi, tatona ia, ma. Tatona ia, ma. So HP, dua. Apa? Apa ya, wah, anu. Dania. Anu lah, itu HP-ku itu. So, ini tuh dia saya, ya'ami, sebua nono dödö. Ono alawe si 50, salawa si 50, ndra'ugö ba we'aso ba. So hahau tö. Ba he, ono manusia. Ya'e wö hadani. He dogu. Atö sino khöma le apa tau fa. Atö to. Ya ora mau ke kamar nama. Kawan. Hana so zi föti abe. Meno alas. Andrö umane, fageta mahulu khöma ono. Ya'ami si darua, no so pengalaman. No onekhe-nekhe, no khöma. Saya akan santua. Lö manö ni'ila hewisa, niha kobe, si mane agane. Hadanö. Börö me ba nomo manö sodraga, lö mi'ila hewisa khöma tamane. Ya'ami, ha ba gandrö nina mi sikola cua-cua, mi ba sikola. Lö fa cua-cua mi, fana ba gitö, fodrino, fanima'ö niha. No raso dacua, ena ita raso mi ba nomo. Ai, mi fa lima namo de niha mana, majakhö. Fuli mi si ba. Oh, selesai ke tele bulu, me so, me so, kena difusö nina, sa'ae na lafan. Yawan, mau hal, tau mane. Acua gina ira börö manö woma'ö, hade ya, ketaha gina so. Mane börö ba ndraono, na itaria ba bösi, yo, dai. Mane kira no mufan. Itai, si dunia andrö cibaga. Pes tenga afu, tenga idanö, tafahulö wahana. Hadia. Börönia, akha ya si mane me wo, me ba wo, mane so ba khö na dosa. Ida ida na tuhare niha. No ko ai wa khönia mane mofane ne kule ai. Baru mofane do. Tenga awata kan. Börö göi ba, oya, si musae na cuan, börö lima mofane. Ai fa. Ero. Amuata si sökhi, was tuada yang cara-cara drama, mau fama ira. Ani kita tahu sama fanini. Ba, fanini kan. Fananu bandung. Sana ulangi karuan. nasa. He na lö so böli. Au ha wöna ide, fatua ita ma coba di pada ba nomo alawe. Akha nomo alawe, me lahan. Ba so göi ni'ila-ila. Awa si kö wolo ba nomo alawe. Baro la engome-ngome. Ae ba da so ngome. La mana dan. Ae, ohalö wowai. Tebai nifataro. Au ha. Tebai niwa. Hatö, nifaogö manö. Cuma ita halöŵöda. Fanofu, fangedengedeng. Na mane nasa, u'ila manö. Ae, wai kuasai nifato ba nomo alawe. Baru so khögu me loho baru so böli wa. Oh, udah, sambua khögu oleh jam ila khöni. Ae, u'ila. Gimana sih, kenapa info ni buat bae? Apa bae, wai? Kufada bahas mana di lau. Ada tenga nifato ba nomo alawe ni kau. Ba jadi dani orang kalau itu orang baru tanya aku. Nasa kilaku ni böli wa. La'omasi'ö mila mane. Kö. Kö, faigi ya, fefu manö, hadia ya besofu. Kö. Na apa na rugi do na, ka ba tonga de fu na ba ba halö. Ka fa fagi manö, wa bisa lau lau. Lau lau mane. Oh. Lari do kö. Bisa modal dan. Bisa mo. Atau ngandrö fagi manö. Benar kok, bukan yang bersemangat, kok, kok, mani. Oh, anu, yo, halöŵö, namanya. Ada ira la biar ini. Ya, waktu tahu, cocok, ada waktu datang, baik. Baik lagi siapa? Apa udah kan, na lagi bakal. Tahu sisi, bisa tidak apa ada dia. Na la halöŵö si mane me fona no. La halöŵö, la halöŵö, la halöŵö, la halöŵö, la halöŵö. Tahu, tahu. Ae fa, la, lö ia ha, kan. Ada hukum fana bani ola, baru si ibadah. Udah ada nih. Ae ma. Ena lama ni, ena. Sama apa cebur rumah, tanya tuh. Oi, saya memang tanya bagus sekolah. Orang sekolahnya lu mana dia sekolah. Lagi dah naik. Mai futö, ne mena na matu sia, mai mari mama na matu na matu. Ira ono na ina bar so bisa ko sekolah. Lo mane kara mane memang mane mane lain dah ko mara na maha. Fahat pinawe. Maha pe no ma'e de no. So gini lai la ba TV kan. Lamane dania ra manu, lamane dania hada di mai fa ingin dani. Partai la böi sefu. Surabaya, Jakarta, Medan, ahori so bakha böi ya hadi lamane Thailand. Na lo ya, ya Vietnam, Thailand tu. Video. Tamane no to'ölö ba khöda sa'ae taluma. Oh, no to'ölö ba talu. Na me föna ia mena. Fanika era-era böbö andre. Ba ginötö hari-haria mfani. Ba me no ta'anö wa sara-sara dödö ba talu. Khöda ba banua andre. Me ta'ila ginötö andre. Fataria kami tafa'obo. Andrö tamane ba ginötö ia mutalu. Wah. Tenga tamane tafa'obo. Ha inötö. Ha inötö. Lala halötö tamufalua mutalu. Mane ba wanika era-era böbö. Tamane ba khöda ba danö banua andre. No ta'anö wa sara dödö mutalu. Mufalua wanika era-era böbö andre. Ba ginötö wolohe böbö andre. Eluahania ba mutalu. Ba wa'olohe bawi andre sa'ae. Tamane fefu acara a. Mu'awalisi ya irugi ba wanika. Atö ma'ebolo banuania dania. Lamane atö pesta. Ba inönö dania halöŵö famareta. Manö ia ba zi no tarugi dödö mutalu. Tamane ba acara mege. Fanika era-era. Ba ya'ami, ba ya'ami bisa cumfu bandu. Ya'ami bisa cumfu bandu. Örö fatua lö börö tege ya betul. Ba ufuli khö. Ufuli khö ya'ami rasa tua banua. Awö ndra talifusögu mafi. Hewisa ia. Laniŵa'ö ba wanika era bua. Atö ere nibörö taiku sa'ae. Ba na no niŵa'ö, hadia niŵa'ö. Ba, ya'ami zahumada. Mane ba wanika dania. Ba, uhalöŵö göi sa'ae. Örö ya'o zohalöŵö. Ba ya'ita. Örö si manö wa mahagögu ba wanika era börö talu. Ba ufuli khöda. Ya'ita mafi. Hulö zi manö. Lebih mana mari ba sini. Apa ba talifusö? Ju. Ba he ba wobanua. Ba woföna uhalö. Börö ba talifusö. Mane Ama Sali. Aduh. Mane kagera-gera buku biru. Ba tamane tenga be na gubur. Nama abi be. Muilau medefia. Ba itola ama wai rugi ha. Musogi nama abi. Saya-saya mana ya musogi. Alia. Börö me saya sarang di debu manusia. Ada lantak doro lamane. Rugi. Apa grofi? Apa bisa so, apa bisa mana ni? Sabi so bisa baik. Bisa cua, he. Iya. Tamane ba mani kagera labu. Aduh. Oi, satu nak mama. Coba ku meni. Sia sara ke doa aku. Sora ka bangai menen. Sora ka bangai menen, menen soja bulu mama. Ada bakade ama. Sadi. Menguasa ada dulu mamu rio. Ba, lege ami dödö mamina. Bagi ami dödö nama. Lamane lö siapa fene. Suruh pada satu aku bangun. Iwa bu irai fika ia götö zinga. Apa si manö sa dadu? Ifuli zui mena lamane, satu banua de ba. Lau ya ma, sia sara aku. Atau dani bertai. Matangunai si fefu. Imena simo uföna ba nikagerai rabu. Ba, lafoku lako mira tu. Nama. Bali si lö tola lö batange ngonai si göi jokö bakan. Coba mani mimo so ira de, imena si tölu wali. Ba si ficu ali. Si mane wökhö made ira si baya. Ba be moroi ba lawi. Bibi feki gaga dania börö lamane ba, ai hana iro. Ba hesa fa iro no fomar. Ba lö sama itu betul lakhö bi jacu. Dege zi mola wawa sacua ba, dege. Dege zi mola homo göi ba, bali kagera iro. Ba ada di fanu. Boleh si mana? Lamane Ama Sadi. Lau. Ba fatua lö kagera ira guru. Ba ya'ia mehe Ama Abi. Ba he Ama Alfa. Ba di lumalö fari kaira ira guru de khöda. Ba mungkin ira sibaya dade la talinga gila ina ila biasa re wali. Nah, dia bagi dunia mifuna ya ya orang lo. Buat anu berarti. Tamane Messi. Aduh. Ya ita ni hak umur ita. Ada di sana nama lawanis. Ya bila setengah setengah sangit subuh buka. Aduh. Asa lawanis. Benar lampu ini. Kau kusinata. Aduh. Alna fadana tama fadi ki pemain na berarti meja dari cukup. Aduh. Karena mana dania kata lain bahasa Indonesia. Rabu ya makna. Ada saya senang do pabunu do film apa ni? Aku tahu ke mana ya? Aduh. Oh, mana mana ayam aku yang aku aku. Gimana mana? Kami no hasara. Aduh. Kada hasara. Allah yang Maha Gagal. Alö ba, abul lagi. Tamane Ama Sadi. Aduh. Beno saba ya. Taberteng. Taberteng. Aisyah. Sa. Oke. Tamane si föföna ba kera bahul, Ama Sadi. Tamane aki, balaki balini. Tölu balaki. Dua, tölu. Ta'ala mane. Bulu sina'etu. Ya. Fo'ömö ba wa'auri, fo'ömö ba wa'amate. Fadöma sadi tamane siwalu bölini. Mane tobeta khöna tolu ade. Mane lima ba öfa alis. Lima ba öfa. Totoda masedi tamane aya gawe. Aya gawe. Tamane si manö ginau. Sara-sara manö me. Aya gawe. Sebua. Aya gawe si da'e. Tamane sajilo ia. Sajilo ia. Ba miwalöŵa. Hadia nasa. Ahori si tölu kali. Noa. Visualisi. Tamane tetap samane so khöra famaso. Iya. Dua. Tölu. Sara. Dua. Tölu. Fanga'i. Mane bagi Dibora. Ira alawe. Ira alawe. Aefa da'ö ira ono matua. Tamane rahu-rahu fefu. Sara ere. Tatohugö ba zi lima alisi. Famaso. Lö. Sara. Fanga'i. Ira alawera. Dibora. Rahu-rahu fefu, zi lima alisi. Si dua matonga. Sara era-era. Ya, ya. Aefa da'ö? Fangahalö, fanga'i. Amai benar. Dibora. Ano. Aefa da'ö? Alisi. Irugi da'ö. Tamane wöi tofeta khöra uwu. Tofu khöra feta luwu. Ba hadia zi lö itörö-törö na so mege ba khöda ba banua. No. Ga. Sara tö. Hadia. No, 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 juara, juara, juara. Aisyah. Sagufu. Oh. Aisyah, betul. Aisyah, pas. Sara, dua, tölu, öfa, lima, önö, fitu, walu, siwa, fulu, faizara, faitu, faidöi, faiöfa, failima, faiöfa, failima, faiwalu, faisiwa, fawalu, 21, 22, 23, 24, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 36, 37, 38, 39, 40. 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48. Böli duka. Sara era. Böli duka böi wa mane. Widei. Tola 100 juta, tola 200 juta, apa coba khönia. Na imane ya dana soboto. Apa nasa böli duka mane widei ni, cari tahu. Jelas, nanti kamu bayar. Böli duka ba, faketoho. Apa juga, Pak? Ya, faketoho, faketoho. Soalnya saya juga apa ya, Pak? Ada juga, Pak, termasuk Pak, Pak. Saya lain, lain. Ada juga, Pak, termasuk ya dana, hormat jalao. Atau apa, no, Pak, kita coba, no, Pak. Mana lu deh, udah, no, ini deh. Jalao ada pakai. Lalu curhat. Tamane Sef, berarti dalam sadi. Ibu-ibu erai ya. Na lö möi ibu Bismillah. Ya, iya, iya, iya. Tatu fa'ö ba fitu dai. Tatu fa'ö. Ba ibu sila lö. Ya, iya, ni wa mege nama marsa wadahnya. He me zi no ahori bua ana ya nia kau. Ana lama le apa sadi. Hana ko no apa. To foto ya era. Culu lakot. Hani kelahan. Macam mana ni? Oh, udah, udah, udah. Ba döi Lowalangi Ama, ba döi Nono-Nia Yesu Keriso, ba döi Geheha Ni'amoni'ö. Ya'ugö akhigu, utöfa'ö khöu gera'era böwö andre, si 493 era'era. Ena'ö ötanögö ba börö dödöu, ba böi me ba nono baru satöla gera'era böwö. Era'era böwö andre si no mö'erai, ba böi tobali fökhöu wangeragö sa. Ö'odödögö, ö'odödögö. Gofu hezo so misa ndra'ugö, ba angeragö. Si tobali fo'omöu, si no mututunö ba gera'era böwö andre. Ba na ödödögö sa, ba itolo dögö Lowalangi. Yadu. Isoi be. Fedi namona. Are ita fobanua se mo talu, baji, tali baji fitu. Baji fitu bale, no fitu tadi, mo talu lai. Ba, efa döbu. Aduh. Ba, mino awai gimana kairo. Oli fonono mai fitu. Ba, iya, ba, iya. Ba, ni kairo, bro. Tamane wa, fani kairo. Ba si sabuania famoroi. Ba, ono Natali. Ya, ya, Wami. Ya, Wami Numa ade. Ba, to khöda ita. Boleh sih, Pak. Baik. Si mane fanikera böwö khöma ba khö. Biasanya mina langsung fangona böwö. Jadi, mai bolu saya dari. Tenga ya.